Chinga ia Garo Reservation Policy Coordination Committee-ni gita chinga da·alo meeting-ko okamaha. Aro ia meeting-o pilak NGO dilgiparang, mahariko dilgiparang, church leader-rang aro pilak manderangan re·baemna bakko ra·aha. Aro ia da·alo chingni ia meeting-ko miksonganiara state job reservation-ni bidingo ong·a. Jeko an·ching nikna man·a, re·anggipa bilsirangoni ia reservation-ni gimin bang·an neng·nikani aro bang·an on·tisa confusion ong·tokengamo. Da·ode ia an·chingni adatang abitang ia jerangan ia Shillongo dongengachim, Shillongo donggiparang, ia Khasi Hills-rang, Jaintia Hills-rang donggiparang, uarangara ia reservation-ko review ka·na nanga inemung uamangara demand ka·enga. Uamangni demand-ara, dike uamang population bang·bataha, uni gimin uamangna reservation-ko bang·bate nanga ingipa ong·a. Da·o indake ong·engon, ching ia A·chik community-ni gita, chinga ia reservation-ko review ka·janiko chinga nangnika. More than 50 years an·chingara an·chingni man·gniko indinba man·ja. Man·an man·jaenga. Da·o iako bate review ka·ode, da·o on·tisa mamang an·ching suppose 10 percent-oniko an·ching 1 percent man·gipakoba iakoba an·chingara gimataniko ong·gen. Aro mingsa dake agana sika, iako haida bang·bata an·ching A·chik manderang ma·sija, aro ma·sija. Jen somoio ia Meghalaya state-ara Assamoni ma·ekatako man·achim, ua somoion ia an·chingni ia Khasi Jaintia combine ne, uamangde more than 600 employee ia an·chingni Assam state-o bisongde already government employee-ko man·a dongachim. Whereas ua somoio an·chingoni A·chik sakbongasan government employee-ko man·a donga. Dike mina, jen somoio Assamoni ia Meghalaya state ma·ekatako man·aha, ua somoio ua 600, ua somoio 1971 an·ching statehood man·ode, uko chanchiatenibo before 1971-an 600, more than 600 bisongara capable ong·a. Diken Assamni state government-o bisongara kam ka·akoba gimikkon man·pila. Ua somoi A·chikrangde indiba an·ching sakbonga mamungsan ne, sakbonga mamungsan donga. Indiba jen somoio ia an·ching Meghalaya state man·aha, ia 600-ba Meghalaya-ona re·baha, mainanoba an·chingni state dingtang ong·ahajokonan, aro sakbonga A·chikrangsan dongaia. Aro ua sakbonga A·chikrangara, anga bimungkoba mingatna namniken. Ua statehood-ko jen salo tariachim, uno sakbonga A·chikrang jen government employee ong·achim, uara late Edison K Marak, late Politeson R Marak, late Regina S Sangma, late Fredina K Marak, aro late Swen G Momin. Bisong sakbongasan ong·aia. Aro iakoba bang·batan ma·sija. An·ching India independent man·ani somoio, jen somoio ia an·chingni constitution-ko draft ka·achim, an·ching bilong gimikan ma·sia. An·chingni constitution-kora Dr. Ambedkar draft ka·a ine ma·sia. Indiba biko company ka·giparang baitaba sak IAS donga inemina uko manderang ma·sija. Aro ua biko ia draft committee-o, draft ka·na dakchakgipao saksa IAS dongachim, uaba Khasi dongachim. Da·ode iarangoniko nion an·chingara uina gita man·a. An·chingni constitution-ko draft ka·miting saksa Khasi IAS dongachim, jean Ambedkar-ko, Indian constitution-ko draft ka·miting dakchakpilaha. Da·ode uako aro da·oniko chanchiatenibo, ua somoi bisongde advance education level-oba, employee level-oba, IAS-rang dongpilaha. Da·o, whereas an·chingni ia A·chikrangde, da·osa an·chingde dal·baenga. Da·osa an·chingde ia employee-mangni iarangko an·chingde gamchatako ro·ibaenga. Da·ode iako, iarangko gimikko maibaen, an·chingni ia jen salo Meghalaya state man·achim, ua somoio an·chingde Meghalayani Chief Minister-de rasongde an·ching A·chikrangan ong·achim, Captain William A Sangma. Dike mina aro bini, aro sakgni A·chik dongdapachim, Grohan Singh, aro saksa Sanford Marak dongchapachim, bisong sakgittamsan dongachim. Uamang, ua somoio, ia an·chingni ia Khasirangni forefather-rangmo, uamang baksa bisong maibaen iako balance ka·na gitan ia reservation-kora on·e donaha. Da ua reservation-ora bang·bata namgnian an·ching A·chikrangnan tarie donangaha. Uko nama miksonganion aro an·ching A·chikrangna namgniko tarie donangaha. Da·ode uanoni uni somoion an·chingde A·chikrangde bilongen down ong·jokona. An·ching A·chikrang mikkangchi mai dake an·chingko safe side-na gita uamangmo draft ka·angaha, ia maibao, ia 12 January 1972-o ia resolution-ko pass ka·aha. Jeon ge·sa provision-ba dongachim, jeonmo ia A·chikrangde da·siangni agana gita ia Indian Constitution-ko draft ka·mitingon Khasirangonide IAS dongpilemina Dr. Ambedkar baksa asongemina draft ka·pilaha. Aro ia 1971-o an·ching Meghalaya state man·a skangan more than 600 employees Khasi Jaintiani combine, bisongde ua Assam government under-o bisong government employee-ba ong·pila. Ua somoi an·chingde A·chikrangde sakbongasan dongaia. Da·ode iarangko chanchien, unon A·chikrangde bilongen ja·man chakengaha ine chanchien, saksa Assamni ne, ua Meghalaya Assamoni maikna skang saksa IAS dongachim ia MD Rakthap ne. Bia uno an·chingni ia Chief Minister, ia Captain William A Sangmana, bia bilongen an·tangba concern ong·en, an·ching A·chikrangna, Garorangna concern ong·en, bia dake agana. Da·oni na·song maikoba provision-rangko safe side-na dakbo, mainanoba Khasi Jaintiade ua somoion Meghalaya ong·na skangan more than 600 employee already Assamo donga. Whereas A·chikrangde sakbongasan mo, una na·song maikoba provision dakbo ine agana. Una giminsa bisongara dake an·chingni ia Garo Union-ba form ka·a ne. 1971-o apsan form ka·a, dake an·chingni ia Captain William Sangma, ia Gohan Singh, ia Sanford K Marak iarang, uamang ia Khasirangni leader-rangko okamai baksa, iamang ua resolution-ona bisong sokbaa. Demna ua resolution-o Garorangde unon education level-oba gimik daken down ong·ani gimin, uno ge·sa provision donga, jeon dake agana, dake A·chikrang mo, Meghalayanisan ong·gija, gipinao donggiparangba Assamona kam ka·na man·gen ine agana. Ua provision-ni a·selsa gipin state-rangoniba re·baemna kam ka·emingsa alamala an·chingni ia Meghalayan employee-oba on·tisa bimingde jotnaba. Indinaride Meghalaya rarani A·chikrang ong·ode, ua level-onaba sokchongja. Aro mingsara, ia an·ching bang·batan news-rango nika mo. Ia maibani government-rang agana. Maiba an mark-an sokdojana, maiban sokdojana ine agana. Indiba ge·sa agana ska, Government of India-ni ge·sa notification donga ne. Jeon dake clearly agana, je section-o, je tribe-an dake bilongen economically down ong·a, ba mamung dakeba dake skia poraini ong·ja, uarangkode special recruitment-ni gita direct recruit ka·na man·a ineba donga. Da·ode, iade Government of India-n agana donga, indiba da·onaba an·chingode mamung dakeba special recruitment ka·a dongja. Uiade an·chingni provision donga, aro resolution-ba dongacha. Aro ia cut off mark-ni giminba agana ska. Ia cut off mark-kora basakoni start ka·a, chingade notification-ko nikpaja. Whereas, je ong·oba notification publicly-ba gimiknan ma·siatna nangachim. Jerakode, jerangan interview ba exam-rang on·enga, uamangba bisongni da·o prepare ka·batana bate prepare ka·batna man·genchim, indiba chingade notification-ko nikja. An·tangtang government-o office-o asonggiparang an·tangtangni convenient gita cut off mark-koba rang·gite on·ataia. A·bachengoni advertisement-rang, notification-rang on·emingna uiatode bi·sarangna nambatgenchim. Aro aganade bang·a, jekon anga suggestion an·tangni gita on·ato maibagen. Da·o indiba ge·sa aro an·chingni ia A·chik chadamberangko, an·chingni A·chik gimik NGO aro maharirangkoba indake agana ska. An·ching ia notification-ko nika, jeon an·chingniko suggestion bi·enga. Sakprakprakba on·na man·a, jegitaba on·na man·a ine agana. Da·ode anga gimikkon dake agana ska. Ia suggestion-ko na·song an·tangtangni individual capacity-ni gitaba sakprakprak dake on·bo. Jegita bang·e an·chingni status quo-ko maintain ka·na nanga ine agana government-chi sokanggen, ugitan bisong serious ong·e ra·china. Ia status quo-ko bisong touch ka·jawa ine agana bisong serious ong·e ra·china. Saksa sakgnisan watatang ong·ode haida uamang object ka·gipa bang·ja, demand ka·gipa bang·ja ine agana bisong nambrengnaba donga. Indiba an·ching jegita bang·e on·ata, jegita bulky ong·emingna an·ching suggestion on·ata, uno uko consider ka·gen, aro suggestion on·on gimikan an·ching status quo-kosa maintain ka·na nanga ine agana suggestion ka·on ong·bata. Dake gipin dake suggestion ka·jachina. Ong·jaode gipin dake suggestion ka·ode an·chingni weak point-ko man·emingna uamang unity dongja ingipa an·chingko on·chepna jotton ka·gen. Uni gimin angade gimikkon eko gimikan on·china, sakprakprakba on·china, dal·aba chonaba on·china, gimikan on·china, indiba status quo-ko maintain ka·china ine agana government-na an·ching, government-ni nachilona an·ching sokatna nanggen, aro government-ko ia review ka·anioni, ia an·chingni man·gnioniko komiatanoni, uanoniko an·ching champengna nanggen. Da·o angni aganani gitade, da·o CM-de an·ching A·chikrangnisan CM-de ong·ade ong·jaenga. Biade Khasirangniba ong·enga, biade overall Meghalaya-ni ong·enga jokona biade A·chikrangkoba kusi ong·atna nanggen, Khasirangba kusi ong·atna nanggen, Jaintiarangba kusi ong·atna nanggen. Uni gimin biade haida an·tangna safe side-na jatchini ramako biade sandinaba donga. Bia indiba A·chik bi·sa ong·ode, A·chikni an·chi dongode bia A·chikrangna namgniko dakgen ine agana ka·dongsoenga. Policy-ni aganon chingade overall-kosa agana, iade khali education-osan pangchakja, job-osan pangchakja, aro da·o an·ching nikna man·a, da·o an·chingni A·chik bi·sarang, jerang doctor ong·e, engineer ong·e, iarangba maio re·anga. reservation-o quota man·esa re·angemina da·o government iako man·baenga. Da·o education iakoba on·ja ong·ode an·ching A·chikrangde bano donggen? Mamung dakeba an·chingde da·o an·chingni post man·ana bateba komi bate man·gen. Beben an·chingni A·chikrangba mo bang·batan poraina skianaba gisik nanga, bang·ade bang·a. Mitamde opportunity-ba bang·e man·a. Indiba an·chingni A·chik a·songode bang·batan da·oba opportunity man·kijaba bang·bata. An·ching nikna man·a college, school-rangba an·chingde dakpil facility dongkuja. Da·osa taribaenga mo, da·osa develop ong·baenga. Da·o dakmiting somoi rang·gitik an·chingni alamala man·emingna jeon an·ching jangke dake ga·paengachim, uakoba an·ching ra·seke katanga ong·ode an·chingde batesa ga·akaignok doani pal. Uni gimin iakode education-oba gimik dakoba cooperation iarangba gimikon reservation-kode donganiko nangnika. Garoland State Movement Committee, GSMC, da·alo dingtangmancha namen katchabea maina A·chik a·song gimiko NGO-rangko ra·e aro chatchi ba mahari dol gimikko ra·emina da·alo ia Tuirao dal·begipa tom·bimongoniko ong·atna gita cholko man·aha. Aro ia miksonge ong·ataniara ian an·chingni State Reservation Policy-o pangchake da·alo dal·begipa tom·bimongoniko ong·ataha. Jekon 1972 bilsioni Khasi Jaintiarangna 40, Garorangna 40, 29-rangna inggipako ra·e an·ching mega state-ko rikbaoni da·o bilsi 50 ong·jok. Bilsi 50 ong·o A·chikrang bang·en ja·man chakkaha aro man·a nanggijarangko man·jaha. Indiba re·anggipa somoio jen saksa Khasi MLA Ardent Basaiawmoit bia salchetna okgimichaka aro bini okgimichakaniko knachake da·alo state government expert committee-ko seokimna da·alo views and suggestion-rangko ba mairako namgen inggipako Meghalaya gimik da·alo ra·enga. Aro iako maiko nangniken na·simangara inggipa pangchake chinga GSMC-ni dilgiparangni gita chingaba jeko 40 percent-kon Garorangna inggipako a·bachenggipa state man·chengonin donbaengachim, iako apsan donangkuna nanga. Aro ianon pangchake da·alo ia Garo Reservation Policy Coordination Committee-o chingaba bakko ra·e bilake ia jekon on·giminko mikkangchi bon·angko ichina chingaba rakgen ja·ku ga·aniko dakgen. Mitela. Na·simang video-ni clips-rangko niange ma·sina ine anga bebe ra·a. Ripengrang, ian Garo Digital News-ni ong·a. Na·simang saoba gital mande ong·genchim ong·ode, Garo Digital News-ko subscribe ka·e dakchakatbo. Anga link-ko angni description box-o na·simangna watatenga, na·simang uarangchin napange niangbomo. Andakemina dingtangmancha an·ching A·chik koborko hai niangtaikuna. Ian Aionmanbe ia bilsinide skanggipa a·sel ong·anganiko Pahalgam water forest-o nikna gita man·engamo. Hai chu·gimik video-ni clips-rangko niangna aro koborrangko knaangna. Kobor, chiring chibiskrango dingtang dingtang manderangni jangitangko gimatanirangko knasona gita man·engon. West Garo Hills Ajani Turani saksa bilsi 52 ong·gipa mande Sisil Sangmako mijal antam chibara aona re·angani somoio Pelga dare waterfall ba chi dareo jroe romiting somoio sripe siako nikna man·skajok inenba aganangaha. Pelga dare ia damsa mingsinggipa biap ong·a, jeon bang·bata dingtang dingtang bakrangonin ia biapona nina rona re·angenba kusi ong·e picnic-rangko cha·tokronga. Mongsongbate ia biaprangona chadamberang ba college student-rang salantian re·ange rona gongbata ineba uamang tilatangaha. Ianke re·ange roanio bang·batan ia biapo aua, auani somoirango mitamrang jangitangko gimatgiparangko ia biaponiko badagimasa somoirangoba knasona aro nikna man·angaha. Ia dareara namen tu·begipa ong·a aro namen ronggrimraragipa biaprangsa ong·a. Police-rangni koborrangko on·atani gitade ia a·sel mijal antamchibara ong·aha. Je a·selni giminan jolni manderang ia biapona sing·sanirangko dakna re·angachim. Silsil New Walbakgre Dakopgre Turani ong·achim, jeni minggisikon joltangni manderang man·aha. Obostarangko sandina staff-ko wadataha, aro manggisiko poraikai ra·e nina inenba Tura Civil Hospital-ona ra·angskaha inenba Superintendent of Police West Garo Hills Ajani Dara Aswa Ghosh koborna aganangaha. Iangipa obostarangko ia biapo ia bilsini gisepode ian skanggipa nikani ong·a. Indiba badanggimin bilsirangni gisepo ia biaprango mande gimanirangko an·ching knasona man·aha. Ia biaprango pangna bilsi gita daken manderangni janggi gimaanirangko nikna man·batrongenga gimin manderangna mikrake ia biaprango ro·china didiatanirangko on·engaha. Mongsongbate chi jrona changgijagiparang ia biaprangoni re·anganio aro rong·brakrango roani a·selo ga·soltape ga·akenba chubegipa a·kuangrangona ga·akonani a·seloba janggitangko gimatgiparang ia biapo.